Видео басталмай тұрып, сендерге бір каналмен таныстырам келіп отыр. Ол Микстің каналы. Бұрында деген біз бабы ойнағанбыз. Ол да қазір YouTube жүргізгісі келіп жүр. Сендерден бір поддержка сұрап отыр. Каналына кіріп, жазылып, видеосына лайк басып, менен келдің деп комментарий жазып кетсеңіздер бір қуанып қалады. Осы соңғы уақытта қарап жүр, мен өзім қалай видео шығаратынымды. Слишком арасына көп уақыт салып жүр екенмін. Бір апта сайын шығарам, или 5 күн сайын, или 6 күн сайын. Негізінде олай жасап керек емес сияқты менің ойымша. Но бірақ өзімнің де кішкене уақыттарым болмай жүр. Әр кезде әртүрлі шаруалар түсіп қалады. Но бірақ сендерге бір подарка ретінде стараться етіп осы бір 3 роликті подрядынан шығарғым келіп отыр. Исосын әр вайп сайын 3 роликтен или 2 роликтен шығаратын болам. Менің ойымша сендердің мынандай активностеріңізге заслуженно деп айталам. Сондықтан да активностеріңізді тоқтатпаңыздар. Лайктарыңызды мамалатып баса беріңіздер. Сендерге көп-көп рахмет. Дәл осылай қолдап отқандарың үшін. Фьюри Раст серверін туралы бір дейін айтып кетейін сендерге. Ол жақта деген қазір әдемі обновление жүр. Сендерге бесплатный привилегия магазиннің ішінде. И күн сайын промокодтар. Мен сол жақта ойнайым 4-ші сервер или 3-ші серверде. Әр кездерде 1-де, 2-де, 5-те ойнайтын болам. Но бірақ көбінесе 4-те ойнаймын. Сондықтан да мен бірге ойнағыларыңыз келсе кіріңіздер. Информацияның барлығын описаниядан таба аласыңыздар. Өзіңнің ойнап отқан ойындарыңнан потникатқа кетіп баратсың. Ол жақта сенің киінетін ештеңің жоқ болса, саған лут фарм көмектеседі. Ол жақта 2%-тық комиссия мен 5% бонус күтіп тұр сені. И ол жақта көптеген оружиялар мен киімдер бар. Лут фарммен бірге ол. Так, город NPC-ге тапымды лақтырып жіберейін, сияқтан жаймен. Жап жақын жерде тұр негізінде, но бірақ сонда да. Жалпы бүгіндік құрып отқан идеямыз, енді бүгіндік жасайтын контентіміз жалпы өтетін деген ойда болып отыр менде. Барлық ерталар көріп тұрғандарыңыздай, центрде Раттауының бар, аэропортың бар, очистное сооружение, космодром, город бандитов, барлық жер деген центрде тұр ғой. Бұйырса, дәл осы жерге үй болмаса осы жерлерде. Ошақтарға қарастырып көреміз. Мына жақта деген ежедневный бонус бар. Привилегия, осы привилегия, осының біреуі түсіп қалуы мүмкін. Алдабай бір привилегия бер жер, ветераннан бер. Цуф. Не, только старт. Не верт бізге? Так, во-первых... Ой, ема, 76 серебро верт сонда. Так, сесть. 30 серебромен кіру керек екен. И давайте. Так, қызыл шығат шығар деген ойдамын енді әрине. Опана, вы проиграли, дейді ол. Эй! Қалай өліп қалдысын. Прикинь, она казино бар ғой, анандай монетаға ойнайтын. Сонда отыр едім ғой, пробелді басып қалдым, өліп қалған соң, прикинь, тұра алмай. Походу, стул мені клейлеп тастады ғой деймін. Картада карга жүр деп тұр ғой, Леон. Прием. Алдыңғы видеом сияқты что-то басталайын деп тұрған сияқты, осы карга енді келе жатыр, қара. Ема, барамыз ба? Так, бару керек, бару керек. Сен қайдасың жалпы? Видеоны әдемі бастау үшін біз әрине каргаға барғымыз келді. Ол жақтан деген көптеген оружиялар мен көптеген компоненттер жинаймыз. Каргаға тез жетудің амалын оны алдыңғы видеодан білесіңдер. Ботларды тез өлтіру үшін бізге арбалет или тағы да бір луктар керек. Оны жасау үшін мен город NPC-ге қайтадан бардым, жаңа заттардың барын крафт етіп, бар лотты сатып алып каргаға қарата кеттік. Так, қазір деген ежедневный кейс тұр ғой, легендарный қылып ашуға болады екен. Соны істеп жүрейік. Опана, просто әдемі заттар берді ма деп отырмын ғой. Ойбай, екінші крейт шықты уже, е-мое, кеттік жүр. Мынандай жүрісімізбен қазір каргадан айырылып қаламыз. Так, братишка, давай тезірек тезірек коптер бер бізге. Бол, бол, бол. То есть лодка, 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 лодка. Кішкентай лодка. Сен жаймен жүресің ғой андай қылып. Давай, давай, братишка, давай, давай, давай. Их. Ай, пожалуйста, жетсе екен, жетсе екен. Бер жағына мін, мен ар жағына мініп кетемін. Самый главный өліп қалма тек. Тығыл. Ал дайынсың ба, давай. Давай, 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 я, я. Окей, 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 окей. Все. I'm ready. Кит. Мен алдында бот. Екі жағымда да бот менің. Бердім ананың басына. Минка, өлем. Менде 10 шық па, прикинь. Прям жестко тигісіп сат маған деген мына боты бар ғой. Жаман ататын бот екен просто. Нан нейлганмен өлтірсең. Все, кетті біреу. Так, вообще бізге астына қарата кіру керек. Самый безопасный жер сол. Кеттік мына артынан кірейік. Маған қарата кел. Мына ботны бірге өлтірсек болады мына жерде тұрғандікі ғой. Қас, қас, қас. Өлтірдім, өлтірдім, өлтірдім. Нейлган ғой менде. О, анчарат. Найс. Артынан баратын, артынан баратын. Нейлган мен жабыстырам басына. Отвлекать еді, отвлекать еді. Окей, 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 окей.
менде пол полностью забиты компонентпен, полностью забиты ресурспен жүрмін қазір. И маған уже ешқандай да зат сыймайды. Шүкір айтты қалай ұлтайды ішеміз қазір. Қайсы. Серьезли? Има сразу каргадан бастаған, просто идеальный ма дедім ғой. Далада кәне барлық заттарды фармить етіп жүргеннен гөрі компоненттерді. Каргаға келесің и фул забитый боласың. Ешіктер екен топовый. Доставай этот волган сумму плюс турель. Найс. Так, ал. Без бомж без, без ген нормальный лук там биржир. О, как раз номик кёх. Найс, нормально. МВК дверь вар. Ларда, стак тет волым мен. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Оу, мрау инды, жақсы инды, жақсы инды. Ё-моё, ракета берген ғой, прикинь, на изучение просто. Има ана жақта деген сенің алатын заттарың бар еді. Ничего, ничего, как бірдене қалып сиғызам. Мес, саған шошып кеттім ғой, ема. Ё-моё, чё за дауыс нау деген? Еще ана басқаны ғой, телепорт. Так, осы город NPC де бар ғой, да? Анандай зат бар еді. Изучательный стол, вот. Так, жан-жағымызды қараймыз, да? Бір қазы кеңдер жоқ па екен, мен қазы изучениемде ұрлап кетейін деп тұрған. Так, ешкім жоқ екен, так, давайте, ондай болатын болса, жаймен скраб саламыз, да? И жаймен-жаймен изучать етесе қалай болады осындай заттарды. Ну, нормально так, на изучениеге заттар алып келген сияқты, мен еще бізде деген 800 деген скраб бар, идеально. Нормально так, зат изучать етесе алдық, идеально. Оружиялардың барлығы тұра берсін, берсі атысуға керек бат бізге. Так, а чё бізге ойнау жүрмеске? Так, менің ойымша бес түсіп қалатын сияқты, или бір. Екеуінің бірі өтсек қазір. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Найс! Найс, просто бес түскен ғой, хорош! Просто идеально. Ё-моё, мынау кәдімгідей компоненттер таратып отыр ғой мынау бала деген. Так, мен онда бетем 97-ні бар ғой да, 97-ні 5-ке қоямын. И 49-ды 20-ға. И осылай қоямын, мыналар түспейтін шығар деп ойлаймын. Мыналар түсетін шығар деген ойдамын. 5? 21 ма не? 5! 582 скраб көтеріп алдым мен. Ой, 560. Я мынау компоненттер тұрады отыр, алып ал. Сера! Бесім сера алып. Метал! Метал! Давай. Қағы оттыр аналар, има порық! Порық! Ревик, порық! О, 1801 деген порық алып. Все, пацан, только 5000 ВК осталось, я ставочки делаю, все. Вообще, мне 14 франк металл алып кеткен сұңға и... Қалай, порық бар 1800. База жоқ. Бесім сері алуын, қайнатылған еші. Біз серверге кресала каргаға барғаннан кейін, бізді ешқандай да үй олған жоқ картаның ішінде. Біз ешқа хом жасай алмағаннан кейін, мынандай луттарымызды терет еткіміз келген жоқ. И поэтому біздің қалтамызда ресурс болды. И осы NPC-дің қасына бір кебетік салайық дедік. 2-2. Осы NPC-дің қасына салғаным жақсы болды. Мына жерде көптеген контенттер сендерді күтіп тұр. И сосын үйіміздің қасында екінші верстак болды. Оны біз ала алмадық шкаф болғаннан кейін. И сол екінші верстакты қолданып, бірінші томиганды изучать етіп, и сосын томигандар шарп қойын дедім. Бұйырса, атысу үшін. Найс, томиган изучен. Ато деген бізді деген томиган жаман сынайын деп атыр. Пока что томикпен жүре тұрамыз қазір. Леон үйкімізде, менде деген оқ изучені. Үйде деген порох бар, барлық заттар бар. Жұрыск рисковать етіп атырмын неге болса. Қолымда деген компоненттер и ресурстар бар. Төрт томик жасаймыз. Идеально. Давайте пока что бірінші верстак создавать етіп қояйық та и оқтар скрафт етейікші. Үйдің шаруасын бітіргеннен кейін РТ-ларға барып қайту керек. Үйіміздің қасында как раз раттауым болды. Зеленый карточка и дефьюз болды. И ол жақтан синийді аламыз, бұйырса и сосын қызыл карточкаға барамыз. Так, раттауымға келдік. Раттауым что-то чиха сияқты, чиста сияқты менің ойымша. Так, ешқандай да фьюз жоқ. Ашылған жоқ есігі. Нормально бәрі. Ал давай. Бізге синий карточка керек.
Так, ежедневный бонус Парадон. Деньги забрать и темс, еще верт и кембезге. Найс, алпыс рубль верт, баланс. Магазинге кабирса керек заттарымыз аламыз сол жақтан. Көк карточканы алғаннан кейін бізге деген аэропортқа бару керек. И аэропортта жап жақын. Соған баратқанымызда космодромда адамдар танкі жарып атыр. И ол жақта калашистер жүр. Қолымызда томиган болғаннан кейін барып көрек дедік. А, ар жағында кен, ар жағында кен. Атып атыр біреулер, өлтіріп тұрса да не? Яқта біреулер явын. Мына жаймен территорияның ішіне кіріп алайық та, мына тесіктен. Понял? И сосын қапталдан өліп кет. Понял, понял, давай да. Отыр не? Ортада отырай, тезірек көмектес, көмектес, көмектес. Мен бірок берген жоқ мынаған. Давай пуш етеміз, бізге қарата кетір анау, келісетіп отыр. Анаған атып отыр еще. Құлаттым, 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 құлаттым. Күте тұр. Хилюс, оған ар жағынан LR-шік атты. Тіға, білесік маған LR-шік. Дәл алдым да, калашист, шөптің арасында. Окей, мен ана лутачит алам, понял? Осы алдымызда костардың ішінде болды. Так, онда хом жасадым и лутачиті көрдім. Прикрывай. Граник. Граник, МВК есік болды. Ай, танкының қасында бірдеңе жатыр. Тұрып жатыр. Калашист, калашист ау дейм, походу. Найс, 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 найс. Менде топсет бар, ё-моё. Топсет бар, фулсет. Ей, 50 мың тастауыр. Уху. Разрыну еще. Идеально, идеально. Е, мынаның өзі ғанда, ё-моё. База жоқ, новый оружие, кәм, ЛРК 6X пен. И фонарик бар еще, голограф. МВК есіктің екеуі. Нормально так ресурстар алып алдыған алардан бар ғой. Сол мыналар қай жерде атысып тұр, сол қызық болып тұр ма? Біз оларды қазір өлтірсек лутать ете аламыз ба? Үстінде қара, ар жақта походу онлайн үй сияқты, анау үстінде коптер тұр деген ананың. А, иә, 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 екеуі. И ана үйге қарады. А, мыналар рейд жасағысы келген. Ана үлкен үйді көрдің ба? Иә, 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 көрдім, көрдім, көрдім. Так, ана үлкен үйде 3 адам жүр. Ё-моё, ар жақта 2 үйдің үстінде 2, мына жақта 2 адам. Клинк топсетпен. На жерде походу жестко война кетейін тұрған сияқты менің өмше бар ғой. Обход жасасақ қалай болады екен, былай былай. А, көрттім, көрттім, бар екен үлкен вышканың үстінде топсетпен отыр. Ар жағындағы болтпен отыр. На жерде деген 3 дуо ғой, түсініп отырсың ба? 3 дуо. Бір бірімен атысып отыр. Даже 4-ю. Еще коптерге атып. Ей, бұл адам кетіп отыр қара. Мақтан мен кетіп отыр қара. Мені асқы жерде. Вижу, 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 вижу. Өлтіре аласың, өлтіре аласың. Менде хит берем, хит берем, хит берем, го. Бір хит берді, екі хит. Оған да атыр, өлтіріп тұрды оны. Ема! Мен 38 бердім анаған. Ана, ұлтай сен деп атыр. Мен қазір өлем қазір. Ұлтай сен деп атыр, ұлтай сен деп атыр, өлтіріп тұрды керек. Ана қазір базука мен кетіп атқан ұлтай сен. Құлатып тұрды мана үйдің ішінде тұрған балтапшықты. Бердім минус құрыш тағы да. Мен минус құрыш бердім бұл. Өсіне шықты анау. Ананы өлтірейін дедім, жоқ көрдім. Менің ойымша бар ғой, мына драканың ішінде деген біз ұтылып қалуымыз мүмкін біз. Ол қалашты өлтіре. Хорош. Мен походу бар ғой, үйге қарата кете беремін сен жаққа қарата. Е, мана да. Найс, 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 найс. Найс, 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 найс. Мен баратын үйге хом жасап отырмын. Үйге тасы бер, сен қайықтан шыққаныңды білді ма анау үйді? Үйді көрген жоқ па анау? Е, білді ана, білді. Бәлен. Алдымызда бір адам кетіп барады, соған атып отыр мына жақта біреу. Мен сөйлеуші бердім үйдің артында, дәл алдымызда. Осы соның досы болу керек. Убил, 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 убил. Хорош, красавчик. Ё-моё, сингл микспен кетемін, өлетін едім. Енді бар ғой мына жерде, бізде деген АК-47. Оооо, мен, нормально, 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 нормально. Жақсы, жақсы луттардан берді. Все, все, идеально. Бізге бар ғой, Леон, тезірек мына жақтан по-тихому. Сызду керек, қашу керек. Жаңа сен өлтіріп тастаған топшик, топсетчик бізге қазір затпен келуі мүмкін. Фишкамен. Ема құртаққанда кибеттің ішінде тұрамыз мынандай ресурспен. Блин, ау біз рейсет қазір ора походу. Я пацаны, мы бомжи. Мы сырмыққа, давай. Давай. Сух, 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 сух. Сух, сух. Нормально, нормально. Кит, кит, твайтер. Рейд жасаватыр. Сачель? Е, сачельмен. Оларға гантирейтке келеді 100%. Есіктейін деп отырмын. Әне, оларға атып атыр, оларға атып атыр. Қазір соларға атып атқан кезде бізде де момент шығып кетуге болады. Оф, аналарға гантирейтке келіп отыр. Бірешіклер. А, мен мына МВК есіктер толтырам ба қазір мына жерге? Менде үйде 2 МВК есік бар отағы да. Рейдетерсіңдер, иә, сачелмен, сачелмен рейдетерсіңдер бізді, иә, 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 иә. Антирейдеры готовы! Давай, давай, давай. Даймон, даймон. Ай, хорош! Добить етіліп қалды. Оның екінші досы бар.
Уйбай жап! Аржақтан келеді беті біру! Оп-оп-оп, прием. Я үйдің үстінде біру! Үйдің үстінде жүр! Ұлта жет олам. Сачел. Сачел, прием! Найс! Тағы есі қойтсам. А, өлі батырма тағы да біру! Қаша! Ал, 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 менде 20 сачелі бар! Қаш, кір! Ай, мешок баста! Давай, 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 менде салватым, салватым, менде. Ема, топсет, просто изи топсет. Бізде 32 сачелі бар! Нормаль үйдер етіп целамыз, я! Шо, әлде де қуанбаймыз, бұлар деген қазір бар қой, да? Кәм, 100% айтен саған, да? Қайтадан келет налар қазір. И даже келгенде шар, үйдің алдына бір естілді маған бар қой. Пацаны, у нас охранники, охранники тут много. Давайте, не будете рейди. В общем, братишка, бис контрап жасаватырм, в общем, үйге келген адамдар. Па-па-па-па-па қазір. Мамала там қазір контраппен бізге рейдетке адамды бар қой. Рейд жасы сақ. Қантап жасы жеш? Корт тәлі қасымызды тұрған жоқ па? Үлкен сұрақты жасы тұрған жасы басқа жаққа кетіп қаласын. А, сосын артынан келіп атпайын ба дейші ішті? Иә, иә. Ема, мозг, мозг, но деген мозг натуре бар ғой. Йо-майо, мозг. Маған қазір город бандитов атпасын дейші ішті, то есть город NPC. Ал, давай, братишка, дайынсың ба? Мен жақындадым уже үйдің қапталында. Мен бірінші информация беріп саған қарап олайын, қай жерде екен ананың да. Так. Ол үйіміздің айналасында, чак-так, үйдің дәл айналасында ешкім жоқ. А, көріп тұрым. В общем, үйдің айналасында болғанда қара, үйдің қапталында да шкафтар толы жүр ғой, білесің бе? Мен қара, есіктен шығасың ғой, есіктен шыққан бойдан. Оң жағында, оң жақтан құтты оң жаққа бұрылған кезде дәл алдыңда шкаф тұрады, сол жерде тұрады деген. Дәл сол шкафтан. Есікті ашсаң қам, дәл саған атады. Оны мен көріп қалды, бірекей. Көріп қалды, но. Иә, мен көрді. Окей. А, үйдің алдында кетір анау деген. Үйдің дәл алдында. Бердім мені сүйліш. Мен сүйліш бердім. Топсетпен жүр. Бердім мені сүйліш еті үйдің артында. Саған қарата баратым көмектесуге. Үйдің дәл артында, бізің үйдің дәл артында несе отыр. Мен сүйліш, мен шырма екі. Құттым, құттым, құттым. Зачем ты тут приходишь? А, шық бітті. Лим бол, братишка. 2К47 жүр еще. Ай, братишка, не сдержался, в общем, айтқанда. Жоқ бол, ары қарай. Бомжыларды өлтіріп, әлімжеттік жасап жүрген соң. Осындай болып, үйіміздің айналасына кірісалар келе бергеннен кейін біз көшуіміз керек болды. Ата біздің үйімізді бір күн болмаса, бір күн рейдет кететін еді. Поэтому город бандит шақар адамен голой бардым да, сияқтан кит дом алып, сияқтан бір жаймен кибитке орастырдым. Бұйырса сол жаққа луттарымызды перенос жасаймыз. Ойбай, міне, дәл қасымызда сачелмен. Міне, дәл алдымызда топсет чектер. Берден чектер, басына берем, басына берем. Мен сөйліп тұрт, ағаштың артында аға. Өлтірдім бір өді. Екінші скебиткінің артында. Үлкен үй бар ғой алдымыздағы, соның артына кетіп қалды. Сачелдерін алып алу керек, го-го-го, пуш етем. Оның артынан заттар мен адам келді. ЛР шіктер, талпа адам на жерде. Амна, мұна үйдің адамдар екен ғой, ё-майо, прикинь. Кәме, ЛР-ка 6X-пен құлатам қазір. Құлаттым анат. Жоскен. Эй! Оқ бұтып қалған бір екен менде. Үйдің дәл алдында жаңа бір өтір өт. Давай, сен үйдің алдында соңа, кел маған. Маған деген, берданчик СМГ-шіне қатат қазір екі үйде. Жоск хит бердім анаған. Баратын пуш етіп атпен. Мен балтовкмен құлап тұрсат арттан. Айыма. Ол өлген жоқ, мен анаған атып атырмын. Давай, зажимай түсер екі жақтан. Балтовщик атып отыр маған еще даладан деген кәм, ар жақтан. Мына жақта жүргендер ол, берданчиктер ол, берданчик қатынан бермей қой. Үш кетіп бердім анаған. Өлдірдім. Хорош. Мен өзім лутать етсем. А, жоқ, неқта балтовка. Стенке керек бізге, срочно стенке керек. Менде антират, емай, мен фокус етіп жүрі мүмкін. Окей, ат. Тикші, бір орын тегіз аласың ба? Мен оның қазір. Ема, секіріп баратқан жерінен хэтшот салып жүрді маған.
Давай, давай, алвал, алвал, алвал. Мен самый главный, бәрін утачетсем болды. Ана бір утачетсі сөз. А, үйдің ішін шықты ма, қаз? На, бомыз жоқ кәдіп. Ааа, ой, мал натуре. Қайсы екі сынақтар. Қайдасын, қайдасын. Ана қаз жаман атап, емеде деген үшін фул инвент. Кәйге қом жасайым да қайтып келем. Мен сөйлу, антиратчик. Төрт сәчелді бердім үшін. И на жерде кибит кор еще рейдит отқа. Еще мына нән үйді рейдит өміз керек бұйырса. Найс, сразу жарылып бәрі. Ішінде ешікті жатыр, найс, азмаз лұттан бар. Ну, ондай қатты емес сенде. Эй! Аптан ататыр маған деген. Келатыр бер қарай. Келатыр бер қарай келатыр. 300-де, 300-де прием. Талдардың артында. Өлтірдім. Жат, ешек натуре. Бұндай, бұндай проигроктарды арттан өлтірмесең бар о? Никак шанс жоқ. Көрдіңдер ғой жаңа. Эй, жаңа мен резеткен кебеткенің алдында отыр біреу. Жос көрдім анаған. Пуш ету керек, пуш ету керек. Мен де бердім, қотын, қотын, қотын. Хорош. Мен аттарын қарайын. Иә, осылар міне, аттары деген ветер бірдеңе үшін. Мен үшін өзімді лутатсам, менде миллиондаған лут бар, кеш. Бәрін лутатшы, үйге алып кеш, үйге алып кеш. Сдақшы. Все, болды, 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 енді атыспаймыз. Бізге деген срочно көшу керек мына жерде не. Біздің үйімізді білет. Келатыр біреу, келатыр. Дәл алдымда, дәл алдымда, дәл алдымда, прием. Айналып өлтірдім, өлтірдім. Ай, красавчик, красавчик. Мынау жақын жерде тұрады, не алдымызда үлкен кебеткінің ішінде ау деймін походу. Мен бинтті лақтырам, калашникті алып кетем. Ойбай, болтовка атып отыр анау. Құлаттым калашисті тағы да. Тихо, ана болтовщик тұр ауалы. Ар жақта калашисті лутати тос, жолдың бойында жатыр біреу. Ема, фул. Фул келатырмын мен, фул. Леон, бәрі заттар дайында, бәрі заттар дайында, кетуіміз керек, қашуымыз керек мына жерден. 40 секундта мен қазір рейдблок бітеді, и сосын жаңағы үй, мына жаққа үй салып қойдым ғой мен. Сол жаққа тапа лақтырамын да, ресурстарды жаймен тасаймыз ғой шым. Мына новый үйімізден айырылып қаламыз қазір ата. Так, МВК есіктерді алып кетемін барып. Бірінші үйіміздегі луттардың барлығын кебетке тасып салдық. И одан кейін основной үй салайық дедік. Бұл үйді мен необычный қылып салғым келді, поэтому жесткий бункер қылып салдым. Оны қазір сендерге көрсететін боламын. В общем, көшпенді, көшпенді қазақ деп болдық қой кәдімгідей. Қазақтар біздің көшуге жақсы ғой. Поэтому үш жерге көшкен шығармыз. Үйіміздің үйіміз бірінші үйіміз жаңағы неде болды, бірінші город NPC жақтарда. И одан кейін мына жерге тағы да бір үй салдық қой, шын аняққа бір үй салдық. Көшіп жүр ғой, шын. Міне дәл осылай есіктің астына кірген кезде осындай болып үйдің астында кәдімгі біздің основной лутовойымыз болады. Ол жерде ящиктер толып тұрады. И осындай бір бункер. Менің ойымша әдемі сияқты, комментарияға жазып кетіңдер. Так, екі слотты асфальтовой системаға тезірек кетіп үйре алайық. Прям срочно. 45 мың металл берді. Ё-моё, как раз металл жетпей жатыр еді. Давай, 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 так. Инвентарь с ящиками. Менде үшеуі бар екен. Так, біріншісіне не берді? Найс, МВК, екі меч, металл. Так, монета, компоненты. О, ресурс. О, ресурс тағы да идеально. Почти фул ғой, почти фул мұз ғой. Ена қара. Идеально, как раз бобовка, ё-мо, менде сачель изучена. Так, енді вип набор аламыз. Так, вип набордың ішінде, ойбай-о, пулемет берілет, ё-моё, екі турель бар еще, бұйырса турельдер установить ету керек енді. Ема, үйіміз деген вообще непонятный болып кетті да, и еще кішкентай қылып саламыз ақ қоям, гигант болып кетті ғой дейді. Так, енді ең важный заттарды изучать етейік. Атысатын заттардың барлығы бар бізде. И бізге деген самый главный осылар, топсеттер, бұйырса келесі вайпқа. Осында кішкентай-кішкентай оружиялардан керек. Үш строчка изучения ғой просто. Бүкіл осы вайпқа, келесі вайпқа да жететін даже. Енді осындайдан кейін обязательно антирейдтерге бару керек. Жақын жерде біреулер рейд жасап жатыр үлкен үйге. Соларға антирейд жасап көрейік дедік. Ема, миллион труп. Но рейд кибит к сауде, походу, вору. Кетром. Жожо. Эй! Идем алдын, да, екадам, екадам. Ман, бірден ляхтар, бірден ляхтар, көмек тисем. Жа, мана. Ишкет, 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 жос котсын ано. Ман, хил керек. Мен таптым. Келді, келді. Латтым. Сен так и давить тут сатты.
Ультрам, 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 я кинь, да? Рассела с нарине топа. Миссин, лутать всем. Има, лут забитый уж солнце, гадин, блин. Миссин, лутать это пхом же Саймон, да? Бэ, миндигин. Баях, и мне чапу. Рахсы. Ишким же, ишким же, ишким же, райчи сама. Нормально. Ущерги, салаверик, хайт парек. Жахан жердема, но? Нормально жердекин, давай, кит парек. Шнагапталдан. О, ракетами дефти отпсат мне. Сишка лехтротер на лардын кибит кисне. Кыт-кыт-кыт, эй, атсын. Артымызда бір бомж келетір. Ой, трейм. Ааа, мен көмектен сүйкем шықты. Жайу кеткен, на, сачилмен дабит ет отыр, на лардын рейт кибит кисін, понял? Бұл-бұл, лехтер, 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 лехтер. В общем, шифтпен. Білмейм, енді біруін өлтіру керек, анау ішін кірді, ішінде яры ресурстар бар ананы. Тақыл, тақыл бар, тақыл. Тихо-тихо, она узатно гарап тур. Изряд ты, братишка, изряд ты. Мен кур, син курген жоғам. Жоқ, курген жоқ, я солу. Ты просто сеған басан? Жоқ, рейдблок. Мен үшін кибитлерін қапталындам. Ракета жоқ сияқты білмейм, на жерде деген. Талпа тұрып жатыр просто. Просто миллион тұрып, миллион. Мен кіріп тұрым на жерге. Просто ракета. Міне, дәл осы кезде жоске қызық басталды. Жаңағы ракетадан өліп қалғаннан кейін бұрынғы үйімізде манағыдан қалған калаштар болды. И калаштың ішінде 20 оқ болды тек. Сонымен баратырдым, мүмкін бірдеңе шықпалады шығар деп. И баратырғанымда қапталда біреулер сәчелмен рейд жасап жатырды. Екеуінің қолында берданк болғаннан кейін өлтіріп көрейін дедім. И оларға еще басқа адамдар атып отырды. Өздерің қараңдар не болған. Бір түсті үшін. Мына жақта біреу сәчелмен рейд жасап жатыр, мен дәл алдымда да. Бру берданчик. Халай, алло. Бру гуль пал. Екеу со сачилды дыр калды. Тихо, ты им на жерде мне бруда анчередит, питом. Застроился. Ема, прикинь. А тебе за базука варма? Пожалуйста, это мой дом, не трогайте, пожалуйста, я бомж. Ема, миллион дан компонент. Еще мин карта дан курт турганчарсын, как так я ним, да? Кильчиш пиргарай, кумикти сунгриксен симаган. Бе, мыналар деген, сишкима сачил алып келу келатыр мыналар, оро, ярика, жаратка мынан. Не, сачил мен до конца рейдит отыр енді. Давайте тсадым! Ультрып тсадым! Тизерек келш, братишка, тизерек келш! Сачилдер жарылсын! Мен сачилге өліп қалдым! Через стенки тұрған, ё-моё! Жаңа мен түсінбей қалдым, қалай через стенки сачелден өліп қалғанымды. Но бірақ мен сдаваться айтқым келген жоқ. И Леон біздің основной үй жақтан келатыр, қолында оружиесімен. И мен манағы бірінші үйімнен шықтым, осы жаққа жақын болғаннан кейін. Но бірақ мен қолымда ешқандай да оружие болған жоқ. Но мен кит фюриімде топовый броня мен и кит боец болды. Оның ішінен ракета беріледі. Сонымен рисковать етіп көрейік дедік. Мен ракетамен жарам каналар застройте тұсайды қазір деген бар. Дайынсың ба? Дайынсың ба? Дайынсың ба? Давай. Дайынсың ғой? Дайынсың ғой? Жарам қазір. Дайын. Окей, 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 окей. Последний есік. Тағы есік қойып отыр мыналар, тағы есік қойып отыр. Үйдің ішінде, үйдің ішінде, абайла. Тағы ракета берем қазір, кірмей тұра тұр. Өлтірдім. Есік, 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 есік тағы. Күте тұр, күте тұр, сені тірілтіп аламын, сосын есік қоямын. Келе алмайды мыналар пока что. Регистрация. Қайда? Қайда? Қайда, қайда? Эй, ол нормальный болды, ол жанбайды, жанбайды бәрін. Има ресурстарды қарасын. Чел опоздал, анау да мынау да қоят маған. Я опоздал қазына төре. На жақта миллиондаған компонент болады, соны алған шарналар. Я, я, я. Қазір өшім бар ғойында, чисто хоммен жұмыс жасап, тасыймысынаның барлығын. Менің ойымша қызық антирейт болған сияқты. Как бы случайно антирейт, но бірақ барлығы әдемі болды.
Одан кейін бізге қайтадан рейд жасауға жаңағылар келген жоқ. Барлығыңызға сұрау сеттікті ресурстың барлығын основной үйге апарып тастадық. И содан кейін тағы да бір рейд жасап жатқан адамдарды іздедік. Бұрынғы тұрып кеткен жерімізде біреулер разрывной мен рейд жасап жатыр. И ракетамен соған барып көрейік дедік. Қаси? На метал ма? А, метал қапталдан жарып отыр ма или қалай? Түстен жарған ба? Ой, онда застройщик слова на шкаф на топ. Инди, иди, ворно, не, не, ворно, не, не. Усупчинди, лестница у Саурго. Го, просто нам снин бник и снин карек. Кайжирден жаруга была декен. Кара на хапталдар МВК у лотер на жирлере, бржилере, металл, в общем, проказаю, проните у Саурго, бандыгин. Чисто сачельмин, да, мама лотта слова. Нам снин бним, на лестница лар центр таймс. И потихоньку у гаражердан чисто стом с герку. Мына үйдің иесі жаңағы өзінің көршісіне рейд жасағысы келген екен. Жаңағы метал үй застройщик етіп алған, оған біз антирейдке жетіспей қалдық. Сол үйге рейд жасаған адам мына үйдің иесі болып шықты. И осы адамда лут көп екенін білдік та осыған рейд жасайық дедік Таканса. Үйден ракетамен аз-маз разорной скраф жетіп келдім де, жәймен рейдімізді бастадық. И еще бұл онлайн болды. Мә, алшы мынаны. Қай жерден болса да, қай жерден? Давай. Жар, тезірек. Не, не деньги, я. Торн, Берн, камблай, блай, перен еще сайт, но брах, Берн, рейдит, сом злобат, пацан. Тебя караешь, мне жаром. Лутовой, да? Почти лутовой. Мне тут спит, мужчина, хай жирдим на нам, крит не жир. Усы жирлер да шватыр дуа. Я. Сунду. Лестница ухой, на апталдан. Инда шватхай. Мамбер, узм, жара верим, все прикройте, нам нахать чихта. Басная, пацан. Онлайн рейд на туре. Прикрой. Оно, секрет тормозит, да? Мин, алдыма жүгіріп шықпа, понял? Екеуміз жарылып кетеміз. Бультерн. Иман, ага, фокусник на туре. Асна, гам, алдынан гэлін грейд. Полный лутовой, ма? МВК-ның артында оны лутовой. Міне, мына есіктердің артында. Мисал, разырыны верем. На, тағы да разырыны. Окей. Мына өзі. Последний гаражка. Сера верем дейді анау. Өлтірдім. Лутовойында мен. Так, ондай қатты ресурстар жоқ. Окей. Сирас, ондай қатты көп емес екен. Я немного у тебя заберу, чел. Ты не сидишь? Гранатуртану! ФК! ФК вератор! Каш! Нормально, мен жоғардан ультрамай. Все, болды идеально. Фух! Біткен жоқ, надо деген бар, аз-маз компоненттер бар, бізге деген ондай қатты компонент керек емес, ресурстар ондай қатты көп емес екен, если честно, да? Мен бұдан деген көп зат алғымда келіп тұрған жоқ, если честно. Барлық заттарын беремін деп жаңа шынын айтып тұр екен, сераларда дәл солай, 46 сачел дәл солай, и поэтому даже бар ғой бұған аз-маз сачел заттар қалдырып кететін шығармын деп ойлап отырмын. Жылайын ба? Давай. Жылалмай қалдым әрине. Е, мыналар тұрайын деп отыр ғой кәдімгідей. Круг. Ана кибиткінің артынан келеді, яре. Көріп тұрмын. -48 жүрдім. Открытый шықпа, братишка, открытый шықпа. Ой, мамы. Анар, неге андай оқпен жүреді? Жанатын оқпен. Сен келем дегенше мен өлдім уже. Хелп керек. Досын давить еттен. Хелп.
Ема, мен неше рет сосын деген шприцтен тесік-тесік бұқ болды кәдімгідей. Миллион шприц шықты мен. Ана өзің досын топыр яқтыртып атыр. Хорош! Хорош! Ема, я сколько жил! Просто, ема, Леон, не представляешь, парго. Ема... Мешоктар натуре бар, он мешоктар. Қаздар натуре. Плюс коптер натуре. Ух. Үйге апарып сәйім ба? Я, үйге апарына бақша ете берем. Лута ойындамын, қапты қалтамда. Затым бар. О, компоненты. Мәс саған, логам. Бе, элэрка бар үйінде, прикинь. Шкаф, үшінші үрстак, мәс. На жерде одем, походу, шкафы. Так, мен, походу, шкафын тапқан сияқтын. Ема, әлдеде лутовой ор на жерде, прикинь. Так, по шкафчу. О-о-о-о, нормально. Бесплатные алынған сачелдерге мынандай қылып, мынандай үйді рейдетем деп ойламаппын, если честно. Компоненттер бар, мына жақта ресурстар дал, самый важный ресурстар дегенде, и самый важный компоненттер дал. Мен үшін фул забитый олам да, мына жерден фокус болып кетуім керек мо. Біздің үйде ресурстар ондай қатты көп болған жоқ. Көбісін біз кеттен алдық. Иманағы сачелдерді құрту керек болды. И ол сачелдерді құрту үшін біздің үйіміздің үсті жағында екі кебетке болды. Соларды рейдетек дедік, жаймен. И потом солардан окоп жасап, жаймен крупный үйлерге барамыз. Давайте, онда не делаться под дверем. Так. Ұлталай. Ема, тек екі үшінші үшсак. Так, оу, кит алынған нада деген. 100% кит алынған. Бесім сера фулы ойдыр екен. Оу, компоненттерді қара. Жеті уран бар еще. Нормально. Ну, жеті сегіз сәчелі ма сонда? О, үстінде тағы ұлталай орады. Так. Ну да, аз-маз, бесплатно келген сәчелдердің бәріне рейдет отырық, но бірақ нормально так. Окупка кит отырық, негізінде бар ма? Дерзкий екен. Давай, хватай все. Все, хватай, и коптер го трамс, и пошли. Ё-моё. Походу, мен өлдім дейін деп атыр едім. Ага, мына ящиктердің ішінде нормально так зат болған екен ғой. Улетчерсің мүмкін. Гаражка, мың жарым сера. Шкаф бар. На үйде шкаф бар ма өзі? Бар ғой, мына гаражканың артында походу. Мына жерде деген тағы да 29 сачел бар. 4, 5. МВК есік болған ада еще. Ну, МВК есік 46 стерне бар. Ема, мынада мусор екен да, ну негізінде. А, мына шкаф ашық екен ғой. Че почем шкафыңда? 28 мың сера. Мынау енді сачелге джекпот просто. Для сачели просто джекпот. Менде как раз гаражка жоқ, и на жерде МВК есік жоқ, на үйкен изучениеге, в общем. Просто идеальный модель мо. О, мынаның артын қарамаппын ғой мен деген. О, 30 микросхема. Леон. Мына жерде турелдер, мына жерде кит бар, в общем. Так, веревка бар ма? Веревка. И келе бер үйге қарата. Мен үйге қарата кеттім. Просто для сачели, да? Үйде деген сачель бітпей жатыр ғой еще. Мына үйдінде тағы да сачель алып кеттім. Все, сачельмен рейд жасамаймын енді. Енді ракетамен сишкаға көшейік. Так, неде болса бар ғой. Бұл енді қызық үй болып тұр. Но бірақ қызықтырмайтын сияқты бұл. Қызық үй ма, қызық үй емес па? Поэтому давайте рейдетейік неде болса. Ай, бай, землетрясение, о. Так, маған. Оп, бе. Ана қара. Мен түсем. Күте тұр, менде идея бар, менде идея бар. Жоқ. Адам келді ма не? Иә. Бір аяқ қалды мен. Өлтірді мән. Ема, вообщем анау деген не істерін білмей қалды ана. Барда есеп тастап лута жетіп тастап, мен барып лутауға кіріп қайтайын. Оп.
Президентлігі дей деп қой. Кір неқа? Неқа кірді, неқа кірді, просто шкафының ішін қарау жүр. Манағы ресурстарымыздың барлығын оккупация етіп жатады, қара-қара кір. Как тебе? Жёстко, да, пресс? Просто жёстко, да? Эй, нуптың үй, оны рейдет пе ақойық, не істейсін деп отыр еді? Мәсаға нуптың үйін аттуре. Мана видеоның бас жағында біз үлкен вышкамен атысып едік. Сол жақта бір руф кемпер болды. Ол мені балтовымен жүріп өлтірді. И осыда ол офлайн шық біткеннен кейін асықпай рейдетек дедік үйін. Как раз үйде деген сешкамен ракеталар болды. Давай. Үстен жасаймыз. Давай, кеттік ал. Ема, бір коптер жарлау еді, нан үстеден кәдің бірей. Опана. Ема, ема. Өртеп кете жазадым, түсі ер жаймен. Нормаль, нормаль. Ема, жос көртену отыран оды, кәдің бірей. Ауэля, граник пен дәптет самасын. Он офлайн сақтан. Ема. Ема, үй, чөз, ұнады металдан жарамыз. Бір, екі, үш. Иә, үйінің сыртында лут қой анандай да, кәмеші үйінің ішіне болып отырды шеш. О, қызық рейд планет тұр. Опа, ана, қай жерде МВК? Сол астында. Опа, болды, болды, онда осы лутовой болу керек. Менің ойымша жетеді деген ойдамын, 4 сешка беремін, в общем, қалғандарын ракетамен дәбеттесің ғой. Так, 5 сешка, 5 сешка. Қалғандарын ракетамен дәбеттет ал енді. Делай, делай, последний сол этаж болу керек, менің ойымша. Ой, қасқан. Коптерін алып отырмын. Барлық средний пас. Асты ұрдан жаңа. Давай последний, последний. Ос... Если осыда, да, біз қазір яре лутойға кірмесек. А жоқ, шкаф. Қош. Шкаф, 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 шкаф. Мен түсім, түсінде ол. Найс, просто шкафтан түсіп тұққо. Ресурстар нормальны, компоненттер, сера кам, барлық заттар орын на жерде, просто барлық заттар бар. Бірақ бір минусы, бір минусы. Тек бір ғана шкаф и азмаз лутовай мен. Арғарай, МВК-дан тесік бұрын, не де олса. Көтерілуші маған лесенса керек қодырыс па? А, мен лесенсан жасай алам ғой, мен лесенсан жасай алам ғой, маған деген компоненттерден веревка керек. Қайдан тауат, лесенса қайда, лесенса қайда, міне. Аялбасты. Так. Нормально, өшірдің өзі жет бізге. Мә, металл берейін саң, есіктер жәмен қойтыса бәріні. Мен ар жақты бақытшы теверім. Полностью, полностью ракета жаса алдым. Сойт, нейс. Нейс болт, нейс болт просто. 26 ракета. Все, енді смело сынавер. Мұна үйім ана басында бізге деген қазын ғуып кәдің бірейт. Не сейбет? Болтов кімі атуэт? Шапалақ, она түрі ежі, шапалақ. Так, тағы да бір ящиктер. Найс. Клин оружие. Так, тағы да. О, тағы да сера, тағы да. О, найс. Нормально, нормально, нормально. Мына жерде мана қазы кең жатыр ғой.